Fidel. Pescador. Huli siya guys, maliit, dorado. Ano, mayroon pa isa doon, no? Pangalawa niya ngayon yan. Yan guys. Pahila boys, strike again. Dorado. Si dorado. Bueno. Si dorado. Bueno, si pangalawa guys. Ayun isa, oh. Maliit, maliliit. Ayos na yan, pang ano, daing. Ayun guys, oh. Dos. Maybe Dorado. dos. Bueno. Maybe 5 mas. 5 más. Very good, very good. Sí.